Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV i lenei foi itula ma na tamua mai Samoa. O le faatupulaia pea o galuega a leoleo e le o mafai ona maua ni taunuuga. O le faaumiumi foi lena e le o faamalieina loto tiga ma loto faamagalo o aiga e ana tauaiga o fanau, o tamā ma atalii na aafia soifua i maliu lilo. E oo mai nei e leai lava se taunuuga ua maua mai ai. E aofia ai le alii solosolo na alu le evaga i Siumu ma se tamaitai sa faapaaga i ai, ae mou ai. Na tuuaia e lena tamaitai o le tamā na alu e taele i le sami. Ae na molimau leoleo po sa ia vaaia lava le fealuai o le taxi a le tama ua maliu i le vaveao lea. Na taofia e leoleo lea tamaitai i Samoa a o le i malaga i Niu Sila, ae faia i ai suesuega a leoleo e le i manuia. O lana taxi na mulimuli ane toe faafoi i solosolo i lona aiga, ae ua misitelio lilo lava le ave taavale. O lo o nofo pea foi ma le tiga tauaiga o le atalii talavou ia Tuau Maletino Vaitele. E ui o lo o suisui lava ona teu matagofie i tafaala i le mea na soa ai e le taavale ma maliu ai. O lena maliu lilo, o lo o gugu lava le ulugalii na i totonu o le van i le taimi na tupu ai le faaletonu. E oo mai nei, e le o pe le lamefa o le faamoemoega o matua ma tauaiga o Tuau, o lo o tatalo pea mo le loto filemu ae o le agaga o le atalii. O suesuega uma o le taavale na masalomia ua i lima o leoleo, peitai o taua le tauaiga o Tuau, o lo o faatali i le faaiuga mamana mai le lagi mo le augugu, aemaise o le avetaavale pe afai ua le mafai e leoleo ona faatino se taunuuga o le latou suesuega, ae o lo o faaauau lava pea suesuega tutoatasi i le mea na tupu. I nisi o tala ua uma atu faamasinoga o le palota tele a le atunuu, peitai ua le mafai ai lava ona toe fo'i atu se tasi o aiga i lo latou fale ma le aiga i le afioaga o Saluafata. O le tinā lea ua faasā ona toe tu atu i lona aiga i Sauluafata, na sulufai atu i le faleie o le Vaega Faaupufai a le FAST i Vaitele e nonofo ai a o faatali le faamasinoga o le palota. O lana tala i le faamasinoga ina ua fesiligia pe aisea ua nofo ai i le faleie o le FAST ae tali ona ua le saogalemu lona siosiomaga i lona aiga aemaise o le va ma ona tuagane. E oo mai nei ua uma ane faamasinoga, ae ua le mafai ai lava ona toe fo'i atu le tinā lea ma lona toalua ma le la tama i lo latou fale, talu e le o maua lava se filemu i lea aiga talu mai le palota tele ua tuanai. O le tinā lea na sao ese mai i le vaega o molimau lea sa aveese atu e i latou na lagolagoina le faipule ia Fonotoe Pierre Lauofo. Na aveese faamalosi ai molimau e aofia ai ma le tamā talavou. Na molimau ai lona toalua i le faamasinoga ua fai tauaso na te le iloa po o fea ua ave i ai lona toalua. O le isi lenā molimau faasaga i le faipule na manumalo. Peitai, i le molimau a le tinā ia Tapu Tutaia o Saluafata, na manino ai le aafiaga na i ai i le taimi o le palota, lea ua 5 masina talu ona uma, ae ua le mafai ai lava ona toe fo'i i lona fale ma lona aiga i lo latou nuu, ae ua nonofo ai ma tauaiga o lona toalua i le atu Faleata. E silia le 20,000 tagata Samoa ua agavaa i tui puipui o le Koviti e le i faia lava ni tui muamua. O popolega o le Matagaluega ina ia faasopolia le atunuu ma taumafai e tui uma tagata Samoa e le i faia tui puipui o le Koviti ua oo lava i vaa feoai i le va o Savaii ma Upolu ua toe faaleaogaina mai malaga vaa tailua i le Aso Tofi ma le Aso Faraile. Ua toe tapunia mai vaa feoai mo le va o motu i aso ua taua i luga. Peitai o taua le tamaitai mai totonu le vaega o gafa ma le faasologa o tui puipui ua faagasolo atu i aiga i tua, ma o lo o faia foi i falemai i tua ma le fale o le WHO i Motootua fesagai ma le fale faamamatoto i Motootua. Ua atofa ai le Aso Tofi a taeao ma le Aso Faraile e le Matagaluega talu e na o le 99,163 tagata ua fai tui muamua, ae 50,268 tagata ua uma tui tailua. Ae silia le 20,000 tagata agavaa mo le tui muamua e le i faia lava. Ua fautuaina ai mo le galulue faatasi e faaitiitia ni aafiaga ogaoga o Samoa pei o aafiaga ua i ai nei le atunuu o Fiti. O lo o taumafai pea foi Amerika Samoa e faatonutonu ma togafiti le tagata e toatasi na sao mai Hawaii ma le siama na maua i le taimi o nofo vaavaaia i a latou siaki faasolo. Ma e oo mai ai nei ua tapunia atu foi ma vaalele mai Amerika Samoa e taunuu i Faleolo. I nisi o tala ua atagia i felāfoaiga a le Palemene o lenei vaiaso le eseesega o metotia o aso la ma aso nei i le faatauga o talo. ma avatu ai e le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi se tuualalo i le Minisita o Faatoaga. E lua mea ou te vaai ai. Ou te vaai i le talo e taugofie ma le tupe le laukaka. O lona uiga la, o le a lava le tatou manao i mea e fai, ae e oo loa i le faatau, o le mea lena e vaai ai le tagata. E numera tolu le mea lea o le tulaga foi lele o le lotonuu, ae muamua le vaai i le tau ma le tupe e mafai ona maua. Peitai e le o toe taulia na poto aso la, pei ona tali atu ia le Minisita o Faatoaga, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, auā e i ai le eseesega i le tagata galue ma le tagata faatau na ia maua mai le taimi na alu ai e ave pusa talo a Samoa i Ausetalia. O lou tautala tulou, tautala lou gutu e valaau le lalolagi, o mea faatau mea ia a Samoa. Le a mea na tupu? Na omai le atunuu, e le i atoa se aso na faatau ai container ia. Ka i ai lava nai mea na faaletonu. Ae a? Na faatau i le loto nuu, e le i umi ae fufulu container ia. O le uiga lena o lau tala, na itu o le Maota ma le faafofoga a Samoa, o metotia na o le taimi lenei. Se fiafia lava le tama ma le tina la i Niu Sila e vaai mai se o mea a le tatou atunuu. Talofa e, se o mea a le tatou itumalo. Se talofa e, se o mea a si tama. O ai a le alofa? O felafoaiga a le Palemene o lana Tala i le Tupe Faasoasoa 2021/2022 o i ai le faamoemoe e faauma ai le aso. O Atamua na lau Samoa Entertainment TV mai Apia i lenei foi itula.